Hi everyone, so welcome to this video. So again we have started a new series of thermodynamics questions from your module, from our module. Now you can see the question number that is from module number, but actually the question number is 5 in this series. So it says 56 gram of iron reacts with dilute sulfuric acid. So just tell me, if I just react iron with sulfuric acid, what will get produced? It will be FeSO4 plus H2, right? Now iron कितना present है? It is 56 gram of iron. So this is 56 gram. तो मोल कितना हो जाएगा? Since the molar mass of iron is again 56, so this will be 56 by 56, 1. So 1 mole. Now according to the stoichiometry of the equation, if you just check it, so 1 mole of iron will produce 1 mole of hydrogen. So obviously this will also be 1 mole, right? So 56 gram of iron reacts with dilute sulfuric acid to produce 1 mole of hydrogen. Fine. Work done. Acha, let's look at the question and let's look at this. In closed vessel of fixed volume and an open vessel. So initial volume जो है ना इस question का, इस reaction का, that will be negligible. So you can just write initial volume, VI stands for initial volume, will be negligible. That means quite equals to 0. ठीक है, ये इनिशियल वॉल्यूम नेग्लिजिबल है ना. आपको ढूंढना क्या है? फर्स्ट इज क्लोज्ड वेसल. तो देखो, व्हेन द वेसल इज क्लोज्ड वेसल के केस में क्या होगा? जो वॉल्यूम चेंज होना चाहिए था वो होगा नहीं. डेल्टा वी क्या हो जाएगा? डेल्टा वी विल बी कंप्लीटली इक्वल्स टू 0, क्योंकि वॉल्यूम चेंज हुआ ही नहीं. नाउ डब्ल्यू, व्हाट इज वर्क डन? माइनस पी इंटू डेल्टा वी. सिंस डेल्टा वी इज 0, तो ये क्या हो जाएगा? 0 हो जाएगा. कोई भी कैलोरी जूल कुछ नहीं होगा, क्योंकि वॉल्यूम चेंज ही नहीं हुआ, तो वर्क डन नहीं होगा. नाउ सेकंड इज ओपन वेसल. सो इफ आई जस्ट लुक एट ओपन वेसल, तो इसमें होगा, कुछ तो होगा. W इक्वल्स टू माइनस P इंटू V2 माइनस V1. ये हमें पता है, V2 माइनस V1 ये होती है फॉर्मूला फॉर वर्क डन, राइट? नाउ यहाँ पे V2 एंड V1 तो हमें पता नहीं. V1 इज 0, दैट मीन्स इनिशियल वॉल्यूम तो नेग्लिजिबल था, दैट इज 0. बट व्हाट इज V2? तो रेदर व्हाट वी कैन डू इज we can just do this. V2 के जगह we can just write nRT by P minus, ये तो 0 हो जाएगा. We can do this, right? तो अगर ये हो गया तो यहाँ पे देखो PP कैंसिल हो गया, it will be minus nRT. Now सबका वैल्यू दिया है, माइनस n कितना है? 56 ग्राम आयरन, that means 1 mole. So this will be 1 into R. R is it should be 2 calorie. In calorie R is always 2, so it will be 2 into T. T, it is given as 30 degree centigrade, so we can just convert this 30 degree to Kelvin, right? So this will be 30 degree centigrade is equals to 30 plus 273, which is 303 Kelvin. So obviously 303. So if you just calculate this, you will get minus 606 calorie. So when the vessel is closed, then the work done is 0. When the vessel is open, then the work done is minus 606 calorie. That means work done by the system, right? Expansion process. So obviously it will be option 1. The question was quite easy. Stick for the next question.